Bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tompa langit pakon tanoh on. Amen. Pagijang ma ulu nima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma na ni Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha puang lima. Jahowa puang lima i parporangan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata janah Bapanami na i nagori atas, pujionnami do Ham, halani na dob isuruh Ham Anakmu Jesus paluahkon hanami humbani dousa pakon hamatean. Sondangkon Ham ma bohiMu hubannami, ase lambin sintong panjalonami bani Jesus Tuhannami. Rajai Ham ma uhurnami, ase marunduk ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Jalo Ham ma tonggonami on, marhitei Jesus paluah hanami. Amen. Puji ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 112, 112 bait 1 das hubani bait 3. Boru Sion, mega ma ho, mega ho Jerusalem. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toru ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata, anggo lang tiba jujur, ai hona uhum do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu. Bagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do, ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuh. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiwahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasampuluhon, lang malo uruhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uruhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkonsi dalahi, barang na rongkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha paringis. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi suku patoluhon ronsi suku paopatkon, nompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so malanggar titah. Siap ma hita mangindo. Tuhan Naibata, Ama, tahun. Mandoding. Hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 404, 404, 1 das hubani. Roh do ahu nuain marsomba hu Bamu. Siap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeimu, mansopotkon dosanami na buei. Hotop do hiranan hasoman na mangarapkon pambahen na madear humbannami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon, pakon lumbang ni uhur lang jumpah bannami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahenannami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang madear ibahen hanami balos ni lang madear na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandelean. Ai age padannami dompak Ham, gati do lang isuhi hanami. Halani ai ma, ase roh hanami mansopotkon dosa. Maidop ma uhur, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi anjaha ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu ibagas goluhnami. Pangindo hanami on Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. On do padan sibahenonku bani sidea na dob salpu panorang ai. Nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ai hubagas ate-ate ni sidea. Ai use, anjaha seng be ingatonku dosa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i bamu. Akuri. Mandoding. Hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 450, 450, bait 1 pakon bait 3. Sintol do uhurnami, Tuhan, pajumpah bohi. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jesaya 7 ayat 10 das hubani ayat 10. Bagah-bagah pasal Immanuel. Dob ai nini Jahowa ma use bani si Ahas: Do ma bam sanda-tanda humbani Jahowa Naibatamu, nagori toruh na bagas, atap hu datas humbani ianan na gijang. Tapi Ahas ma: Seng mangindo ahu, anjaha seng ra ahu manlajou Jahowa. Ai ma, tangar ma ale ginompar ni si Daud. Otik do pangahap nima manlajou jolma, gabe sihol lajouan nima age Naibatangku? Halani ai bereon ni Tuhan sandiri ma bannima sada tanda, tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhkononni ma sada anak, anjaha bahenonni ma goranni Immanuel. Mentega pakon manisan do sipanganonni, paima ibotoh manulak na jahat ampa mamilih na madear. On, paima ibotoh manulak na jahat ampa mamilih na madear, tarulang ma nagori ni raja na dua ai nabiaranmu nari. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskon. Ma hita. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 381, 381, bait 1 das hubani bait 2, ringgas ahu pararatkon hata ni Tuhan in, osi hasangapon ni. Siap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus, Anak ni Naibata na sasada in, do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Ijai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Ma kuria. Mandoding ma. Paima mandoding hita, ibereng orang dan Hita ma Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 466, 406, bait 1 das hubani bait 3. Gas hita marhorja ase tongsa marhasonangan goluh. Sonari tangar hita ma tingkihanta ibagas na. Ban. Ya, pengadaan gedung gereja. Parlobei ma ai pemasukan. Saldo minggu na bahat ni 100, 100. Ya. Banggal ni uhur bani Priscilla boru Damanik bahat ni, bani Alan Munte bahat ni 200 ribu, bani Alfredo Sumbayak bahat ni 200 ribu, bani Stefania boru bahat ni 100 ribu. Ya. Banggal ni uhur bani Bapa Laban Purba, Inang Saragi bahat ni, ya. Banggal ni uhur bani Inang Dewi Payung bahat ni 500. Ya. Jualan payung humbani, jalo humbani Ompung Pania bahat ni 100, ya, 1 meter. Na mangihut banggal ni uhur bani NN bahat ni 100 juta. 500 rupiah. Kita bantuan kita masih ada warga sonai. Mangihut penerimaan janji iman jemaat minggu Ibu bahat ni 1.200 rupiah. Ai ma humbani Bapak Kuat Saragi, bahat ni 5 juta untuk pelunasan janji iman. Mangihut humbani Bapak AM Simanjuntak, pelunasan janji iman bahat ni ya. Na mangihut humbani Bapak Erlin Simbolon, pelunasan janji iman bahat ni ya. Humbani Bapak Periama Damanik, dan janji iman bahat ni ya. Kan 10.200.000 rupiah. Untuk pengeluaranta, bani tanggal 12 satu pel jotun 820 ya, empat piece lampu LED light 400, 250, 50 bata merah, satu pisau keramik 110, kabel dua kali satu setengah 450, satu sak kompon pitu, satu piece seng cuci piring 605, 20 batang lis malis 340, 104 dus keramik 10 juta, dua kijang pasir 305, 10 sak semen 500, satu buah pintu 200 pintu, satu truk pasir 1.605.000. Konsumsi rapat panitia pembangunan dan majelis bahat ni 1.200.000, kopi pada saat rapat pitu, tikung timer 600.000, token listrik 200, lima dus keramik 405, peralatan listrik, saklar, colokan, stop kontak, busbar dan ducting 311.500, ya. Satu piece MC pas 506, sak semen 590, 105 lampu macan 105, satu keran cuci piring 205, satu plek satu seperempat 90, tiga keni satu, satu isolatif 5.000, satu keran rat luar 50.000, satu voldren 80, empat T1 24. Dia pagar kamar mandi di bahat ni 1.500.000, 1.950.000. Upah tukang dari tanggal 12 sampai tanggal 11 Desember, bahat ni 5.200.000. Tukang ton halak. Parpudi sahali kopi tukang, bahat ni 240. Ya. Saldo akhirta, bahat ni 140 juta 100. Ya. Kita pinjam mata. Ya. Maaf. Kita pinjaman jemaat 940. Ya. Duit na masuk sadari on. Dan janji iman humbani Bapa Sintua Jaris Denda Manik. Bahat ni. Ya. Jualan payung bani Bapa Periama Damanik. Tiga payung besar, dua payung bahat ni. Ya. Pada sekarang. Harapkon hanami tong. Kan sonai payung. Mari mungkin kita untuk kita harapkon bani mata. Nah, ganupan on setiap Sabtu malam, cukup hurang boi. Total penerima. Perjalanan ya. Harga Tambahan bulan Desember ini. Edit. Ando. Ap, ando. Dapat. Nomor. Kegiatan. Sadari. Pelayanan bagi anggota yang pelayanan pada hari Selasa. Resort akan dilaksanakan pada tanggal 14. Jarba Bonat Sekolah Minggu akan 15. Dan resort Natal nanti Desember. Bapak. Paima ija hanima na porsaya in alo-alo. Hanima na porsaya Martonggo ma hita. Banggal ni ateimu bannami, Ham ale Tuhan Jahowa Naibata Bapa. In ma marhiteihon ni na domma tongon bere Ham idop ni uhur mangkasomani hanami, das hubani minggu Advent na paopathon sadari on. Tarima kasih Tuhan, bagas pamujion nami marsangap marmulia ma goranMu. Anjaha itangar hanami ma podah na humbaMu, ma hataMu na mapansing, TonduyMu na pansing in Tuhan, manguru mangajari hanami, lang pitah hanami manangihon, tapi dihut hanami mangkagoluhkon bani goluh pargoluh. Tarima kasih bagas Jesus. Amen. Horas ma hubanta ganupan Bapa Inang. Selamat Advent ma hubanta tene. Selamat bergabung, selamat beribadah bersama bani kuria, bani pan. Ya. Bapa Inang hita haganupan, ambilanta ai ma Roma pasal 1 ayat 1 das hubani ayat. Mari kita membuka Alkitab kita, pasal 1. Biar Bapa Inang, on bahasa Simalungun tene itampilhon, marsibalos bahasa nami pahkum ada. Ahu Paulus, juak-juak ni Jesus, na tardilo gabe apostel, na pinapuli ambilankon ambilan na madear na humbani Naibata. Pasal anakni bani gin Daud ia daging. Bani do ijalo hanami idop ni uhur ampa jabatan apostel, laho manuankon haporsayaon ampa pambalosion bani goranni i tongah-tongah ni bangsa sipajuh. Riap hita Bapa Inang. Nasiam haganup na i huta Rom, na hinaholongan ni Naibata, na mapansing anjaha na tardilo, idop ni uhur ma bani nasiam, ampa dame humbani Naibata Bapanta, ampa Tuhan Jesus. Ai ma dasni. Dear Bapa Inang, ibasahon hanami bani bahasa Indonesia. Dari Paulus, hamba Kristus Yesus, yang dipanggil menjadi rasul dan dikuduskan untuk memberitakan Injil Allah. Injil itu telah dijanjikan-Nya sebelumnya dengan perantaraan nabi-nabi-Nya dalam kitab-kitab suci tentang Anak-Nya, yang menurut daging diperanakkan dari keturunan Daud, dan menurut Roh kekudusan dinyatakan oleh kebangkitan-Nya dari antara orang mati, bahwa Ia adalah Anak Allah yang berkuasa, Yesus Tuhan kita. Dengan perantaraan-Nya, kami menerima kasih karunia dan jabatan rasul untuk semua bangsa, supaya mereka percaya dan taat kepada nama-Nya. Kamu juga termasuk di antara kamu yang telah dipanggil menjadi milik, kepada kamu sekalian yang tinggal di Roma, yang dikasihi Allah, yang dipanggil dan dijadikan orang-orang. Kasih karunia menyertai kamu, dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita, dari Tuhan. Dan firman. Shalom bagi kita semua. Selamat Advent, Bapa Inang. Jemaat yang terberkati dalam Yesus Kristus, lang hubotoh apakah hita sadari on merasakan atau juga masih menantikan aha na tren bani panorang on ten. Lang pitah Natal na tren. banta sonari, apalagi bani bulan Desember. Aha ma ai, Bapak Ibu? Ya, bola. Iya, bola. Bodari PSIS kan. Tapi haganupan on, Bapak Inang, jadi pembicaraan secara umum kalangan semua umur. Nang pe hita parbapa on da, ai parinangon pe pasal on. Ea, siapkon kopi ta nadi. Tapi dong do homa na unik bani na masa bola on, Bapak. Aha ma ai? Adong parsahapan i tangar han. Halani bola on, dua ari ia lang marjual bakso. Hasomanni kenapa? Telat. Tak sempat. Aku nali. Ai ma ai tene. Tapi dah hita bola on, on ma na isobut banta sonari Piala Dunia. Bahat do halak na mendadak menjadi demam bola. Demam bola do na. Pasti. Nang. Hanya ya. Bahat. Kan juga fanatisme yang tinggi sekali tentang on. Masih sobut nami sonari. Halani ija adong do na mangkatahon, saya tim penggemar ini, saya tim penggemar on, parsibaen tim masih di, kan di antara mereka ada juga, Bapak Inang, karena memiliki favorit main bola on, seorang itu juga dengan bangganya dengan beli kaos poster-poster pemain yang dia gemari. Bawa ini, ambil ini kan di kamar kerjanya dan tempat lain, sesuatu yang membanggakan bagi dia, sesuatu yang menyenangkan hati. Bahkan dia dapat terus-terus melihat poster tersebut. Nah, Bapak Inang hita haganup. Halani banggani, dia juga meyakinkan banyak orang supaya timnya itu dan disukai, bahkan juga diharapkan supaya itu juga menjadi pemenangnya nanti. Salah on, Bapak. Age pe gabe penggemar hita. Lang salah ai, wajar do ai. Hanya adong na unik hanami, Bapak. Aha ma ai? Ai ma saat kita menonton, botoh da, tahapkon hita ma ahap. Saat kita menonton, kalau timnya itu ternyata tidak dapat mencetak gol, betapa kecewanya dia. Bahkan ketika dia mengikuti gerak-gerik tim kesukaannya, halani lang mampu mencetak gol, lantas dia mengatakan, "Ai, bodoh ni sia do nangun. Ambit ma nangkin ibere hu kanan, sambut, itu pasti gol," nini. Ia ma marsahap ia kan. Kenapa itu tidak dilakukannya? Sampai-sampai lang sadar ia, "Bodoh kali kau," nini. Be ni gak ni homa pemain bola on te. Salah pala. Habis ma na salah on. Dah, takaha ma deba nini halani mohop ni panghap ni tim ni on. Berhasil homa, jempol do homa nini. Lang pe tajempol nini, lang pe taipuji, Bapak Inang. Diarahkon hasomanni, sahabat-sahabatnya, "Ayo makan minum bersama." Artinya merayakan kemenangan tim. Nah, hita haganupan. Secara finansial, secara materi, Bapak, tidak berpengaruh dengan dia. Nah, itu. Karena apa? Karena dia hanya sebatas menonton. Dia hanya sebatas kepuasan menonton. Dia hanya sebatas kepuasan berkomentar tanpa ada pengaruhnya kepada diri. Dan kita melihat juga bahwa ketika dia berkomentar, dia menyaksikan, dia mengikuti pertarungan, pertandingan ai, dia merasa puas, bahkan itu merupakan hiburan bagi sama ai da Bapa Inang. Oma le. Nah, apa hubungannya dengan khotbah kita hari ini? Aha do kaitanni hubani Advent na paopatkon, Bapa Inang? Ternyata ada virus di tongah-tongah ni halak na porsaya yang disebut juga orang Kristen yang taat, yang hanya sebatas nonton saja, dengar saja, berkomentar. Saat dia melihat peristiwa yang benar-benar terjadi, katakanlah Bapa Inang, peristiwa itu tidak sesuai dengan hatinya. Misalnya, mahua-huatahon tene misalni kuria on ma, contoh do on. Misalni program jemaat, halani lang sosok ibagas pikiranni, dia langsung komen, dia menggeledek. Tornini, ah, lang ia parhorja on. Ah, ai, sama ai, parhorja. Tapi unik, Bapa Inang, dia hanya bas berkomentar. Karena itu, dia hanya puas melihat, tapi dia tidak ikut perbaiki yang kurang baik, yang menurut dia itu tidak baik tadi. Sehingga dia dikomentari kan, komentar ini kan. Songon pecinta ai nokana tim. Karena dia seorang penggemar, dia melihat kesukaannya itu seperti dalam hatinya tidak pas itu dilakukannya, maka dia, "Bodoh kali kau." Tarsonai ma ra hita. Tongah ni kuria anggo dong program, anggo dong sesuatu yang tidak pas di dalam hati kita, maka kita hanya komen saja. Tapi memang pas habis itu kan, ham parhorja ma ham, ham jemaat ma ham, mantap ma ham, ai ma ninta. Tapi anggo lang, taridah ma nokkan. Dia mengakui yang baik, tapi dia tidak ikut yang baik. Tidak ikut tiru yang baik itu. Yang penting bagi dia. Artini Bapak Ibu, dia itu aktif sebagai penonton saja. Aktif, aktif, aktif sebagai penonton, aktif mengkritik, aktif masahapi, tetapi tidak aktif dan tidak ikut. Apa yang kita sudah baca melalui paima-ima roh ni yang diharapkan Advent keempat ini. Jangan Mari aktif juga terlibat. Anggo dong na hurang hape, naha baenon? Anggo dong na hurang, sonaha be? Ja do hurang. Ai do. Lang mintor dah. Tapangahap. Ai ma homa parhorja ai. Mahua gak ni pan. Ayah. Jangan hanya. Jangan hanya. Pada hari yang kita nantikan, Bapak Ibu. Dialah Yesus penebus dosa. Dialah Yesus Anak Allah. Dialah Yesus yang mampu mengatasi segala menanti. dengar. Tapi menanti kedatangannya, mari berubah, mengubah, dan mari juga berbuah. Ase Advent na paopatkon, on ma klima. Nah, ini, dan inilah puncak kita mau memasuki suasana damai. Ai ma Natal partubuh. Lima. Aha do? Aha do akni bata? Naha do pangalo-alonta? Naha do komentarta? Apakah seperti tabola tadi? Hanya puas berkomentar, puas melihat, puas menyaksikan. Apa yang terjadi? Akhirat. Nai ma. Nanti kedatangannya itu dengan hati yang penuh dengan kedamaian. Artinya, mari kita ikut memberitakan kabar baik, menceritakan siapa juru selamat yang dijanjikan itu. Ai do na patugah ni Paulus. Dialah Yesus Anak Allah, dialah Yesus juru selamat. Dan kita harus menceritakannya supaya apa, Bapak? Supaya tidak hanya kita sebagai pendengar. Orang lain semua. Marianan. Panggil untuk ceritakan. Bukan saja melalui ucapan, melalui kesaksian kita. Bukan hanya dengan mengatakan, "Puji Tuhan, kami 1 tahun ini diberkati Tuhan. Puji Tuhan, kami 1 tahun ini berada di sini. Kami sehat-sehat saja." Lang pitah ai, Bapak. Anggo iahapkon hita do ai, mari kita juga menceritakan kebaikan Tuhan itu lewat hidup yang saling mengasihi lain, menghadirkan shalom di tengah-tengah tahun. Kita menyaksikan kedatangan. Siapa itu yang mau datang? Yesus. Siapa Yesus itu? Juru Selamat. Ai naha do tanda ni Juru Selamat? Ai ma na patolu. Pardosa, gabe par. Ai ma. Nah, anggo berarti panggil kita. Mari hadirkan. Amin, Bapak Inang. Ulang ipaturut. Damei ai pitah i nagori atas. Ai anggo i nagori atas domma totap damei. Mari kita bawa yang kita dengar itu, yang kita sudah terpanggil untuk mengambil, untuk menjemputnya. Mangalo-alo damei ai. Hadir. Supaya kepada kamu sekalian yang tinggal di Roma, yang dikasihi Allah, yang dipanggil dan dijadikan orang-orang kasih karunia dan damai sejahtera. Pergumulan. Hape do. Hape do. banggal ni kan 5 tahun, 10 tahun na marrara do jolo datang di tanoh on. Ai ma lolo, bakal-bakal rame do pergumulan kita. Mentar saja. Kuratan. Akan mendengarkan agar kami makin menghormati hadir. Bagaimana pembangunan. Tuhan Yesus bersujud di hadapan menyerahkan segala pergumulan kami. Supaya pergumulan itu kami semakin tidak membuat kami semakin menutup diri, tetapi kami membuka hati. Menyinari kehidupan. Mari berkati ini yang dalam rangka pengadaan. Memberkati berkati Tuhan. Berkatnya. apa pun yang menjadi pergumulan mereka saat ini. Biarlah Roh Kudus Tuhan yang memampukan mereka untuk kuat, tangguh menjalani kehidupan mereka. Tuhan Yesus, Tuhan yang baik, kami juga berdoa ketika kami memiliki pergumulan sakit penyakit. Tuhan, hanya Engkaulah pengharapan kami yang boleh menyembuhkan kami dari segala jenis penyakit yang ada dalam tubuh kami. Sakit tubuh, biarlah Tuhan juga memberkati lewat para dokter, memberkati setiap obat yang kami makan, supaya itu boleh menyembuhkan tubuh kami. Dan kalaupun kami memiliki sakit rohani, Tuhan Yesus, hanya Engkau yang mampu, Bapa, memberikan penyembuhan kepada kami. Lewat bagaimana kami boleh semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, kami juga berdoa buat seluruh panitia. Orang-orang yang mau bekerja, orang-orang yang mau memberikan waktu bahkan materinya untuk pengadaan gedung gereja GKP Sarapan Indah. Kami percaya Tuhan, bahkan teramat percaya Bapa, Engkau akan semakin memberkati mereka, memberkati kehidupan mereka, memberkati dari hal yang terkecil sampai yang terbesar. Engkau berkati Bapa, supaya itu boleh menjadi berkat bagi jemaat Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ada banyak lagi kegiatan kami Bapa. Dan pada satu hari ini Tuhan, kami juga akan beribadah bersama dalam perayaan Natal Bapa Inang, Tumpuan Lansia, Tumpuan Naomi, se-Resort Cempaka Putih yang diadakan di GKPS Cempaka Putih. Mari Tuhan Yesus, Engkau telah mengundang kami untuk boleh hadir. Bukakan hati kami Bapa, supaya kami juga benar-benar menerima kedatangan Yesus dalam perayaan Natal ini, dan kami memperkasih Tuhan, berkati seluruhnya kami yang boleh. Apa pun penyebab, apa pun alasan mereka, kami percaya Tuhan tahu, Tuhan mengetahui, dan biarlah Tuhan juga yang memberkati mereka. Ampunilah dosa-dosa kami Tuhan, supaya kami bersukacita dalam Minggu Advent yang keempat ini, dan kami tidak menjadi sia-sia menyambut kedatangan Tuhan. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta be. Amen. Hundul ma kuria. Horas ma hubanta ganupan. Ya, dear tarima kasih bani Tuhanta, domma dear mardalan ibadahta. Jadi, na paingatkon hita tugah-tugah use, halani lang masuk bani wartata use, ulang lupa hita. 24 malam hita jam 6 ipungkah ijon. 24 malam ai ma Natal umum, kita mulai jam 6 sore. Jadi ase marsipatugahan hita hubani hasomanta na lang roh sadari on marminggu. Tarima kasih ma tontu, otik buat hanami panorang, na parlobei holi nasiam panitia hun resort, baru dob ai holi tugah-tugah hubani panitia pengadaan. Jadi na parlobei biar ai panorang hubani nasiam panitia na hun resort, sonaha do informasi na sihol ipadas nasiam, termasuk meneruskan bagian diakoni ai. Ya. Nasiam. Ya, terima kasih untuk Bapak Pendeta. Shalom hubanta ganupan. Panitia secara dari resort parlobei padaskon diakonita, ai kan ma 13 paket ai, termasuk sudah itu punya RT rupanya. Kemarin kami konfirmasi 13 paket, tapi kalau untuk yang di yang dua nanti diserahkan. Diusahakan boleh hadir, setidaknya mewakili orang tuanya. Itu. Yang difabel yaitu atas nama Kireisa boru Simaringga pakon Andre Munte. Diharapkan kepada orang tuanya boleh hadir nanti. Ada nanti penyerahannya. Terus na paduahon, Natal kita masuk jam 16 teng. Jadi diharapkan kepada kita, mohon maaf, yang ikut liturgi sebelum setidaknya jam 3 sudah di sana, karena kemarin nggak ikut GR. Jadi biar tahu nanti masuknya bagaimana. Dan untuk teks liturginya disediakan panitia di sana. Udah ada. Nggak pala pun dibawa kertasnya yang kemarin saya kasih, udah disediakan berupa bentuk yang cantik begitu ya. Dan untuk prosesi nanti dari kita, Bapak Porhangir. Iya, Bapak Porhangir langsung nanti ikut prosesi ke depan. Baru kalau untuk gemeente kita, kami mohonkan, karena itu sudah masuk rundown acara. Sekarang ini jangan dulu kita keluar, boleh kita latihan sebentar saja. Karena inang ketua kantoria kita tadi sudah menginformasikan, otomatis aja kita latihan begitu. Karena biar di sana nanti kita, saya kasih sedikit bocorannya, bentuk tata ibadah kita itu liturgi paduahon, ai poin 11. Nah, jadi habis liturgi na i lobei on, gak pala turun yang liturgi, otomatis koor nanti naik karena poin 12 langsung persembahan pujian dari Harapan Indah begitu. Jadi nggak pakai turun lagi yang liturgi, langsung naik yang markoor itu kita langsung gitu ya. Nah, jadi untuk tempat duduk kita nanti karena kita liturgi satu Ancol, liturgi dua Harapan Indah, jadi dia kita bagi bangku kedua yang dari sebelah kanan begitu. Itu untuk informasi Natal Resort kita, dan diharapkan sekali untuk panitia Natal Resort. Anggo boi namin hita on bahat ma na dihut. Alani age pe dibatasi nini, tapi mungkin bagaimana itu saya nggak tahu. Cuman itu informasinya, ayolah kita semua. Ini Natal kita, Natal Resort begitu ya. Kalau untuk dress code-nya nggak pala pakai dress code. Yang penting dress code Natal aja yang meriah begitu, yang cerah gitu, yang cerah. Nah, parbapa on pakai baju bagal begitu ya, marjas apa mardasi. Itulah informasi dari kita. Untuk poin yang paling penting sekarang ini kita latihan dulu nanti gemeente koornya. Terima kasih Bapak Angir, nai ma tugah-tugah humbannami sebagai perwakilan panitia Natal Resort. Terima kasih. Ya, dear, domma itangar hita haganup tene. Jadi tugah-tugah ni panitia on ase jasok hita bani Natal Resortta. Ai ma bani panitia, anggo pasal diakoni ai holi marminggu koordinasi nasiam. Baru ibere nai panorang hubani panitia pengadaan, halani rampung ma homa gereja tai. Baen nasiam, udah baen nasiam. Ya, nggak usah lama. Ya, usah kita. Nah, yang terakhir yang udah keramik semua. Belum. Lagi. Keramik semua. Ya, sambil kita 80. Dan kasih kepada bahwa akan cuman dia bawa, nah, makanya bertambah-tambah dong. Nah, pada dua pekerjaan dua halak kasih mau. Na paduahon, ni kemarin, nah, jaring rang-rang kamar mandi, papeng, dan rezeki itu jadi hanya ai pe tong do tambah malasnya halani kawan taris dong hita kalau dong karena au anggo parau ayau marga Purba do au, inang i rumah burung. Pambahan ma torna siam apa mak. Sai patudu ma ring ni Jakarta i Alutu tangga. Sama minggu. Karena opo du pakai waktu makin pala itu menurut. Jadi memang luar biasa pertukaran kemarin. Dan kemarin kita harus lagi kalau kita tapi langsung datang kali 100. Kita aplaus dulu, tepuk tangan. Sambil kalian coba lihat apa kita ini. Tapi puas kita. Cuman kita juga masih butuh. Dan pengadaan ini sampai kan gobir, gobir kita. Orang tua hari perkumpulan ini. Nah, yang gotu sama itu. Nami, Tuhan masunon. Jemaat memberikan janji iman, tapi lunas ton. Dipotong ai godong janji na, jemaat nami, jam pengadaan. Amo lo binikku, perjanjian nomor 20 kurang dua nai tene. Nai te. Tapi boleh 54 tuh pinta apa, boleh potong dua. Nama ni sekjen atau kalau boleh potong aja mah. 20 bada. Aduh kan. Ya, kita hapus lagi. Jadi botoh hita ma haganupan. Tadi ma utangta i jemaat. Tanger Bekasi. Ini enak do ke. Aduh. Patoluhon, kita direncanakan kemarin panitia pengadaan PMC dan seksi kan bahwa kita masuk tanggal 15 September, Januari. Ya. Jadi, au pe, kalau ni patar mau ubah, tapi saya bikin pertanggungjawabannya dari saya, aku disuruh itu. Jadi jelas, hubani wakil ketua, mimbar dan salib sudah siapa-siapa. Bendahara, AC, dan yang lain sudah bicara. Dan bani papeng kaca untuk pada semua lain. Jadi, udah apa biasa, udah memang rapi itu. Tinggal nanti saya datang dari sana, Ya, belum. Kalau ke mana-mana yang kurangnya. Jadi ai ma anggo apa namanya, dan malas ni uhur tong homa hubani hita ada baru ada ide bagus mungkin. Pendeta Richard. Nah, berjanji kita, oh, kita akan minimal tolu, alana tongka nami, tolu nami, tolu nami, au tolu. Minimal, nama, anggo dong lagu, anggo dong homa dua ya. Marsebuah kursi, akhirnya marsebuah kursi nanti mah, ge. Ayo, luar biasa tuh. Sada ide yang jernih itu. Artinya, siapa si Pera, apa, Peri, itu mereka dibawa kursi, ya kira-kira begitunya itu. Harganya nanti berapa, dan sudah ada datanya, kalau mau menambah daftar lagi bisa. Ini nggak kami paksa ya. Ini kemarin sudah 50, 54 yang sudah daftar. Empat itu, empat. Yang belum menambah, woi, lapor ke bendahara. Dan situ saya kursi baru mau ke 120 saya. Jadi ai ma bakku, anggo boi tambai wakil ketua. Iya, tambah-nambahi songon pangindo perangkat ini, togah ni on, dan adong waktu jauh on do, na setiap pagi absen, adong absen ni saya ikut waktu. Jadi, alani mulak ia sogot nami, jam hanami absen. Ini pe margas. Paling tidak adong ge tong na absen. Pagi, pagi, siang atap adong panorang ni, siang adong sore. Isi ge tong ge, jadi lang moru semangat tai. Ketua pe anggo itangar homa berita ai tong tiap minggu. Lang mulak ia hujon haru do hita. Guru ai ma anggo humbakku, pangindoanku. Banta ganupan, bere hita panorangta, tanpa terkecuali termasuk na maposo. Barangkali siapa yang waktunya ada luang, tolong kita luangkan waktu pagi-pagi jam 8 teng kita, ha? Sambil melihat apa rencana kerja tukang setiap harinya, apa progres kerja. Sore kita lihat, benar, karena itu kita kan harian. Kita nggak tahu, kita datang pagi, kita serahkan ke tukang, kita datang sore. Akhirnya itu juga satu keramik yang tadi di sini pun nggak berpindah, jangankan terpasang. Maksudnya jangan sampai seperti itu. Biar tidak sia-sia. Sudah luar biasa kita perjuangan kita ke sana. Emang kalau menurut hanami, tambai bendahara mungkin. On, itu perlu kita ya. Karena mereka kadang lima, yang pagi maniop hita salah. Nah, karena tolu ai, media ai harus. Soalnya, orang sudah masuk opat laporannya lima. Nah, itu kita tahu dia 5 pagi, yang kita datang harus kita cek dia sore mau pulang. Enggak, jangan-jangan setengah hari. Saya udah saya antisipasi terus mereka itu. Jadi mana mau perlu, apa sadao, ada pertama, pagi ma piga ni ma lima. Ama horjaon, oh, yang harus kita lihat, apa yang, sampai di mana pekerjaan dia. Sore kita lihat, tidak hasil mereka satu hari pantas kah? Nah, lalu ke, ase proyek kok berjalan terus. Nah, jadi, ai ma ni anggo boi, ase nasiam, PMJ ma manggarakhon ai hubani pengadaan, baik jemaat pe na dong waktuna, tong ma pagi, siang do sore, hujai ma. Ai ma. Makasih. Ya, dear, terima kasih. Otik nari tene, ibuat hanami panorang, hujon sekretaris nami. Humbani PMJ, ase nasiam pengadaan gedung gereja, koordinasi hubani sekretaris jemaat, ada ia anggo teknik, au lang pala sia Rusia ai. Na ube, i gambar ni cocok, mantap ni. Songon toli pasang ma ase, mic haganupan, ase koordinasi nasiam hubani sekretaris jemaat. Lang holi adong na menyimpang ma, na songon tuga-tuga hubanta, domma jajaki hanami majelis media on, ai ma tuga-tuga kursi nongkan. Nasiam haganup, ya. Domma ipalobei hanami pangkobashon 54 kursi. Tambah ni on holi. Tapi hargani holi, terjemahta holi patugahkon hubanta. Anggo bentuk kursi bere hita boi, pe boi, tapi paima hita konfirmasi bani sekretaris. Jadi mungkin on maningon biar komunikasi bani sekretaris jemaat. Ase boi songon harus holi tempat ai. Holi kan bikin tempel ijan sonai ge. Ase tarima kasih homa hubani Lae Baroto tene. Ase boi ma homa masuk AC ai minggu. Halani laho pasang ma AC ai kiri kanan patna 2 PK. Yang robo pangindoan nami, ya hubani lae ai, makasih bani, tapi arap uhur, halani sihol ma ipungkah hita. Kasih bani haganup panitia pengadaan. Ai ma na songon tuga-tuga. Tadi siapa? Baik kam. Ya, terima kasih karena, ya, puji Tuhan, semua terlibat, ya. Saya perhatikan, terima kasih Bapak Inang, baik na maposo juga. Jadi khusus kursi memang kemarin spontan dari Bapak Pendeta Richard. Kemarin memang dibicarakan bahwa rencana kita plastik seperti ini, tapi kita jajaki lagi, kita jajaki seperti kursi yang depan. Nanti alternatifnya kalau tidak jauh beda harganya, kita fokuskan ke ini. Namun apabila sudah menganggarkan dari keluarganya harga kursi itu dua, tidak masalah. Harga kursi yang dua itu aja, nanti kami panitia koordinasi untuk menambahkan kekurangan jumlah itu. Itu jadi Bapak Inang. Terus masukan untuk bagian pengadaan. Ini hal kecil tapi berguna untuk semua jemaat yang mau setiap pagi atau siang, kapanpun ada waktunya. Kan itu tukang lima orang. Ya, difotolah. Foto mereka itu tampilkanlah di grup kita. Jadi nanti siapapun di sana yang mau datang, oh, tukangnya, oh. Laporlah nanti di grup kita. Ini hadir tukang ini, ini, ini ada. Semua kita tahu dan punya inilah untuk mengini semua, mantau. Demikian juga untuk ujung tombak tim IT, seperti kemarin itu masukan dari saya, apa-apa yang harus dilakukan, karena waktu kita ini singkat sekali. Singkat sekali. Sampai tanggal 8. Tanggal 8 kita terakhir di sini, tanggal 15 harus sudah pindah. Semua yang ada masukan itu harus kita siapkan. Bila perlu, habis ini langsung rapat. Misalkan tuh, letak kalian seperti itu, kalau masukan dari saya agak tinggi nanti kita bikin, apakah lantainya ditambah kayu untuk sementara biar bisa dipindah-pindah, berapa luas yang kalian butuhkan, karena monitor nanti akan ada semua itu. Itu masukan dari saya dan tidak menutup kemungkinan masukan dari Bapak Inang yang di tempat kerjanya pun mengalami hal yang seperti. Jadi itu Bapak Inang, apapun masukan terbuka, siapapun dan kapanpun dan berapapun yang dibutuhkan. Itu aja yang perlu disampaikan. Terima kasih Bapak Porangir. Ya, jadi ase koordinasi hita haganupan hubani terjemah tetene. Iru nombo togo doang golang pala suarusi teknisnya. Persapam. Ya, baik kam maju. Shalom ma hubanta haganupan, manungkun au bangunan, anjap-anjap sonang ai nangkin. Ada. Ya, dear, terima kasih. Baru sada nari, keluarga Bapak Gio, sada AC nini bani sidea. Malas uhur, tangan lobei hita. Nah, itu. Ai broto nokkan halani bahas 2 PK itu nih. Malas uhur. Terima kasih. Pada sam salam hubani lae ai, andohar haganup boi dear mardalan. Ai dassa sura-sura ni kuriata andohar marhite persekutuan taon boi marmalas ni uhur haganupan. Sonai ma tuga-tuga ase hulobei hita ase marsisalaman hita.